Molweni bhotani lotshani, dumelang, thobela sanibonani. Ndicela ungabi mde nezibuliso namhlanje. Ndiza nomba bethunana ndizawubethwa ke zezinye iinyanga namanye amagqirha ngoba kaloku ezinye izinto ziyimfihlo ngokwenene nangokwenyaniso. Kodwa ke kwixesha esiphila kulo bethunana, fumanisa into yokuba abantu mani batsala nzima. Batsala nzima and nathi, heyi hayi siyayibiza imali. Ingakumbi xa sizawuthetha ngokubethelela umzi okanye ukuqinisa umzi okanye ukucupha umzi. Ayomali incinci leyo. Zikhona izinto endiye ndiqonda mna, yazi uba ingaske mani at least umntu ongutata ekhaya ube nalo nje ulwazana noba luncinci, uyaqonda? Because xa kuzawubizwa inyanga ezawubethelela 10,000, 15,000, xa ngeemali ezibizwayo mna andithethi ngam, ndithetha ngemali endikhe ndizive zibizwa. Uyayiva ke ngoku? So but ke ngoku ufumanisa uba amakhaya amaninzi ahleli kwampengempenge kuthambile, kumlebese, umhlaba uyehlela. Izinto zase-next door zihlala apha ekhaya ezimdaka, uyayiva? Izinto zelali zihlala apha, you understand? Sisigqubo sezithunzela, uyayiva? Ikhaya eli lenu nilele nje into iyatshwa apha esilingini phezu kwendlu, uyayiva ke ngoku? Kukho into ezihozayo nilele ube uyiva uba yonja lena kodwa uba uyayazi imfene ubuqomba imfene kodwa le, uyayiva? Okanye akufuywanga kokwenu but kuyahoza phandle apha, uyeva? Icango liyakrwelwa, kukho izinto ezikrwela amacango, uyayiva ke ngoku? Okanye uthi xa uvuka ufumanisa uba nanku umzila wento erhubuluzayo apha, univuka nje ubuyawazi umnenke umzila wawo, ufumanisa uba nivuka nikukho imizila, nineenyawo ezibuhlungu, xa unyathela uva kabuhlungu, kanti umzi ukhaphukhaphu, uyayiva ke ngoku? Andithi makuthini, into okunayo qha ndiyafuna ukukrobisela into yoba zikhona izinto noko onozidibanisela zona wena ungadange wafika kum. Uvale, uzame ukuvala umzi wakho, uvala amazibuko mani, because kubi mani, kubi. Abantu abanamali abanazo ezi mali sizibizayo zobethelela. Nam andikho cheap for that matter because wow, ubethelela will never cost less than 5,000. Ithi loo nto leyo abanye abantu abasoze bayibethelela imizi yabo, yeva? Because siduru. Ndifuna ke ukuxhobisa ngamayeza nje endiqonda uba wanqabanga okanye ngamayeza onothi wafumane kwikhemesti ezikufuphi nawe, yeva? Onothi ndiza kuxelela uba uzawuwathini la mayeza, ndiza kubalela, ndibabhalile apha phantsi. Usilepe, usilepe lelinye lamayeza elisetyenziswayo kakhulu ekuqiniseni umzi. Unkungwini naye uyasetyenziswa kakhulu. Unkungwini uyaliva mos igama. Unkungwini xa idityaniswe kakuhle athatywe namanye amayeza, mabathi befika ootsotsi, amaphara, amagqwirha, uyanderstand, afike alahleka abe ngathi alahlwa yinkungu, uyayiva ke ngoku? Undiyaza, eva? Mabandiyaze mani bashayisi, ndiyandiya, bangayazi nale bebeyizele abantu abaze ngobubi kweli khaya. Mathithibala, igqwirha ebelize liphethe into emdaka apha ekhaya makave sikabe sisithithibala angabisazazi noba makathini. Niyakwazi uvuka igqwirha lisamile uba umathithibala uthakwe kakuhle, igqwirha lilahlekile, kuse lilapha, uyayiva ke ngoku? Ndicela umasixabane yilaa nto kuthiwa ngumredeni, uyayiva? Lela tswele libomvu ke, kuthiwa yintonaneni egula, isiganama, uyayiva ke ngoku? Naye xa thina amaXhosa sithi ngumasixabane. Masixabane nomntu ozawufika acinga uzawukwenza ukuthanda kwakhe kwam, uyayiva ke ngoku? Wamamela amagama amayeza uyiqonde into yoba igama eli lithetha into, and xa unolimamela, you understand, liyagayida into yoba indawo yokuqala yindalo kaThixo amayeza.
wayewadalela into yoba sikwazi ukuzilwela, sikwazi ukuzikhusela. Khona into imbi apho. Umvimbo, vimba ububi okunothi bungene emasangweni akho. Iqwili okanye abanye abantu bathi likhathazo, abanye bathi yinkathazo, yeva. Thina amaXhosa sithi liqwili okanye sithi likhathaza, yeva. Liyatyiwa notyiwa xa usiya endaweni ongayiqondiyo kakuhle, uqonda uba ungadliswa nodliswa, ube neqwili, uhlala uneqwili ewolethini yakho, uqhephule udle iqwili lakho phambi koba udle laa plate. Uyayiva? Liyavala novala ke iqwili, likhathaze lo mntu ocinga uba uzokwenza into ephambene apha ekhaya. Umanyisa makanye umntu ophethe umntu omdaka apha ekhaya makaphathwe kukunye bawela itoilethi ngoku, aseyiyeka naloo nto bezoyenza. Umvalasango, makuvalwe amasango eli khaya. Le mithi ke uyikhande ukuyidibanisa, uyikhande leqa 10 minutes ingxaki uzandiva ingathi ndiyakhawuleza. Uyikhande uyidibanise, uzawumane uriwayinda wena. Dibanise, ungatshiza uchele ngayo, uyakwazi nofutha ngayo wena isiqu esi sakho. Chiza uthi ufuthe ngale mithi. Mamela ke apha ekubetheleni, amathamba, ayafuneka amathamba ezilwanyana. Ndiza kunika ke mna kamathamba ezilwanyana eziqhelekileyo, but kufuneka izilwanyana ezindwebileyo, like ikati. Ikati ikhawuleze yothuke nywe, uyayiva ke ngoku? Lo mthi mawukhawuleze uphakame xa kusiza into emdaka. Ithambo lenja, yeva, ingakumbi amanqina azo, uyayiva ke ngoku? Umthi mawugijime, uyayiva ke ngoku? Isikhova siyakwazi udibana nasendleleni sidliswe yimoto, uthathe ukhakhayi olwayo, ungathathi isikhova ekudala sifile, osibonayo into yoba sifresh sisandobethwa ngoku. Ukhakhayi lwesikhova luyasebenza ekubetheleni. Iqamba, isikhotsholo, uxamu, njalo njalo. Amathambo akhona atshiswe enziwe intsizi, agutywe abe yintsizi. Kanti ke namafutha ezi zilwanyana akhanywe amafutha, uyayiva ke ngoku? Ungakwazi ukwenza isiphondo ngala mafutha, udibanise nale mithi ingentla bendikubalele yona, uyayiva ke ngoku? Masibale ke ngoku ezinye izinto onozidibanisa. Uyawuqinisa ke ngoku umthi wakho. Kukho umthi okuthiwa sisitopi, ngusitopi. Uyiliquid, uyabanda apha egazini xa into ebandayo ingathi yi-ice. Isibabuli, uyazi, sazi isibabuli, sulfur, nasi siyelo, sulfur acid. Umsuzo wamagqwirha, xa urhogola ungaquleka nokuquleka ubuye kakhulu. Umanyazini abanye bathi ngudabulibhayi, potassium permanganate, laa nto ipepro idaya nezilonda, kugalelwa like kuqatywa izilonda. Namafutha kagesi, amafutha kagesi kwezi ndawo ziphehla umbane, basically abantu abasebenza phaa kwii-mines, you know, amafutha, the 10 turbines, you understand, eziphehlayo basically, anamandla la mafutha. Uthatha zonke ezi zinto, but be careful kwezi zokugqibela, usitopi, umsuzo wamagqwirha, potassium permanganate, isibabuli, zi-combustible, like ziyawenza umlilo. You understand? Xa zizodwa nje ziyawenza umlilo, so xa uzidibanisa nomsuzo wamagqwirha zii-chemicals kaloku ezi, so be careful xa uzidibanisa, ingabi nguqhusa. Faka imask, you understand? Yonke ke ngoku le ntlanganisela ungafuna ezaa bhotile ezincinci for iziphondo, ufake emasangweni, you understand, iikona zonke zeyadi yakho, phambi kweminyango yonke yeyadi yakho, nasesiphakathini segceke lakho. Okanye ufuna amatye esiporo setreyini okanye amatye omfula, uwathake ngaloo mthi, yeva, ngesi siphondo, wenza izikhonkwane, ufake apha eyadini yakho. Phelele ke ngoku. Enye into nenye uyayibuza phaa kumcabangwini bethu nani, bendileqa le 10 minutes kaloku. Till the next one. Bye.